Hola, ¿cómo están? Yo soy Frida y estamos en un nuevo video. Bueno, mi primer video. Me presento. Soy Frida y esta va a ser mi nueva cuenta de YouTube, que es mi segunda cuenta, o tercera, sí, segunda. Porque yo ya tenía más cuentas, entonces esta va a ser mi segunda cuenta y pues hoy les voy a mostrar un tutorial para hacer un squishy. Así que comencemos. Hola, acá estoy. No se va a ver mucho, pero está bien. Así, o sea, más o menos se me va a ver, bueno, se me van a ver las manos y ahí les voy mostrando. Espero que me escuchen. Bueno, lo primero, un squishy va a ser un squishy de papel. Sí, así para relajarte, regalos o cualquier cosa que lo puedes usar. Vamos a entrar una hoja de papel doblada a la mitad. Vas a dibujar tu dibujo en cualquier parte. Miren, ahorita voy a dibujar el mío. Ya que lo tengas dibujado, digamos, aquí está mi dibujo, es una Nutella. No se va a ver mucho, pero es una Nutella. Ahora lo vas a pintar, remarcar, lo que quieras. Vuelvo en un segundo. Bueno, ya acabé de pintarlo. Es un dibujo muy simple. De hecho, ya hice un Among Us y un pastelito como de panda, algo así. Bueno, ahora vamos a proceder a cortarlo. Cuidado con las tijeras, ¿sí? En la cuenta de 3, 2, 1, va a estar cortado. Para esto necesitaremos dos partes, como les dije. Y ahora sí les voy a decir las cosas que ya necesitamos para hacer el squishy, aparte del papel y los colores. Vamos a necesitar algodón o algún relleno, esponja, lo que sea. Y cinta. Así. O cualquier otra cosa que pegue para sellarlo. Empezaremos forrando esta parte dejando un hueco de arriba. O sea, lo vamos a envolver todo en la cinta, quedando solo un hueco de arriba para meterle tu relleno. Ahora lo voy a volver. Si te preguntan por qué no muestro, porque es muy difícil y no tengo tanto tiempo, entonces ahorita vengo. No lo puse bien. Vas a sellar todo muy bien con cinta abajo, solo vas a dejar la parte de arriba, repito. Para mi segundo video voy a estar haciendo otro tutorial de algo, o díganme en los comentarios si es que alguien ve mi video y ya pues lo hago. Pero si es que lo sé hacer, tiene que sellarlo así bien dejar un hueco. Para la segunda, acá hablo mucho, perdón. Para la segunda parte voy a tener ya mejor iluminación, pero es que se llevaron mi aro de luz, entonces estoy grabando con mi bastón de selfies. Entonces por eso no está muy bien. Bueno, vas a agarrar tu relleno, digamos lo mío es un algodón, y lo vas a así meter por el huequín. El huequín digo porque está súper más chiquito el huequito, mi squishy.